The train is there. Il treno è lì. I am lost. Mi sono perso. Excuse me, do you live here? Scusa, tu vivi qui? Cerco, that means I am looking for. I am looking for the train. Io cerco il treno. The station is here, right? La stazione è lì, vero? Ho capito, that means I understand. How to speak in Italian? I will show you an example. In English, I don't understand. Non ho capito. Non means I don't know. Seventh sentence is when do you work? Quando lavori? The red hat is 10 euros. Il cappello rosso costa 10 euro. Solo, that means only. How to use solo word in Italian language? I speak only English. Io parlo solo inglese. Passeggiare, that means to walk. Do you like to walk around? Ti piace passeggiare? Today I am free. Oggi sono libero. Did you like to go there? Vuoi andare lì? I have to go there. Dove andare lì? Here is a taxi. Ecco una taxi.